mogokwana tao ya dinotsi ga ko senye mogena wa loya o rekisitse dikgomo wa kena kgwading o gutla o reka magumo dithepo di tlhogetse o ka tlhaba ka batho ke potikwa bogetelefi kana e lela batho ka magala banna ba dinotsi ya re kalle mogena o se apara mme tao ya dinotsi mogokwana makakatele mogena ba sa ateka botlhale mogokwana mogena maga ha sena difela a wela gampe a wela thekong tsa magumo wa gabomma sephoko na bua le masegondata ntolo a tshwere molamu wa sekgowa tswetsela nage ya mmamosa le molapo kganyapa matlhatsi ja letsatsing data mmampoi mogana kwene ga ene mesi ya lebolelang data masopa ga e kwa tile ya teng e fegisa ditlapiletse meko re shaba bopong ga di sena di tselang ka lo palla ka lebaleng ya bona bana taba di kwang ka ba mmitsa seao ke ntse ke go ga tao ya dinotsi mo bona ha ke go ba le jerela ke ne bofala go go ngwa ha mma mo khatshane seago ha seago ba segala dipakeng seago ba segala mathokwane thakong tsa mojadi sa ntsa pela la lepokong ga themana ha ga moloi mathokwane a go tla ke tlang ngwana tula selle mo go ba selle thakala sala thaka di shellwa le molole sala shagana thaka dina go mo di fette wa mo kwana ne di felle a mo go lo letlanyeng ba ga tsatsing la makakatile letlaka wa hapa ba ke ba le themetse ha mmemma mo hallapeng mirima ko ya etswa e sa lo sa tswa kwa tile ngwana mo kwana tswa ga tsene ke teng ga ma batho teng a re ho boi a phama fela tsa dibo tsa thabatsi kwana bana ba itse ngwana ntwaneng ha ena maine be ke tswa ma ha e jebe gaole ya ka kgola bana ba dinotsi ba e tshwara ba e fasa ke moshini wa mao ba le mao bana wa mo no ha le ngwa ho ke sepela manu